Күндүтүк саныр таптыр агаларын, эхелерин, кос эхелерин, Иннокентий Степанович Спиридоновы агуын сагын толбутунан, айыз регеріктен металгыста күнінен истегінік агарделейлер оруй айқал тылларын кенеға анылылар. Үтчатын сылас тапталын, сеннерин, кос сеннерин миннегес мичардарин, сүрақыр бұргар сөңірден, санаң сандардын, уен ухатын. Мәлджік үйс көмі, сүйбе ама, өйөбіл тирақ бігеқа болағын. Ига кухабыт, сып сыластык, сыллыбыт дилер Иннокентий Степановичка кергене оғылыр сеннер, кос сеннер. Күндүттен күндү ийелерин айгастай бээлэ хабарларын сунтар улуун билүүчэн нэхлигин улуктоого Сахар Республикатын культуратын туйгуна үлэ бетерэне Лидия Петровна Григорьеваны сеттун саан бэрэтир үйрүлэ күнүнэн итийтик истинник эгэдделилер бастын багасын алырын анылыр. Күн тэнэ кэхибет, чугас жонун доготторун макталларынан арылланан
бар жонун истиң сыяндана кынаттанан өссө даганы угуннук жоллоктук олоргор ис сүрөкпетиттен багарабы диен кереманы кийлерге ретеллер оголоро сиемнере күтүеттере кийите. Күндү тапталлах ахаларын, эхелерин, Сахар Республикатын үрэхтэхинин бачоттаг бетерэне Иван Кириллович Кылыяровы сеттон сахын толбут өрөгөйдөг билүүнен итийтик истиңдик эгерделилер бары керене анырлар. Эн кенчэри ыччат үүнен сайдан тахсыргар, тахарылаг үтүү үлэгинен, семей майгыгынан, элекке сыгынынан кен туттабыт, олыз астынабыт. Багарабыт ыгылжыры билбекке, кыржыгы беримекке, жыгыз жонун бичердеригер, барабыт тапталыгар угуттанан, ырыыны аргы соңостон ыллан тоян, олугун өссө керкеен, өссөдө угуннук, жоллоктук олороргор диллер эгердени бары үтүүнү кытта. Олугун аргыга Александра, оголоро сиеннере Андросовтор кудриндер. Тапталлах иелерин, эбелерин, кос эбелерин Валентина Васильевна Евдокимованы сеттуын саан томточу тулар үйрүлө күнүнен ис сүрөктөрүттөн эгерделен туран багараллар күндүк ээлергер бары үтүөнү керени ыраас каллааны. Санаабытың сатанан толкуйдаабытың тобуллан истин ырыга ылларыма жаңга жакка кайтырма диен сүйөктө бебит сүгүрен туран алгыс тылбытын аныйбы диен ис сүрөктөн этеллер оголоро сиендере кол сиендере. Аттыр таптыр күндүк эргенин, агаларын, эхелерин, күтөөттөрүн, убайдарын, браттарын Сахар Республикатын үрагырытын туйгуна, Сахар Республикатын педагогическая династия члени, Сахар Республикатын физкультурага, онна спортка туйгуна, Сахар Республикатын спордун бетерене, сахава бочоттах мастера, амма кен туттута, амма районугар физкультура, онна спорт сайдытыгар келлер бит кылатын хин, абаган эхелегин социальный экономическая сайдытыгар кылатын хин белиелер, 2014 жыл амма лугун бастын физкультура учутала, 2009 жылдагы абаган эхелегин спорт чөл олок тускулжута,
2012 ona 2017 сыллар абаган хилеген бастын учутала номинациялар кахайынлара Семён Иванович Александрову 6 сагын доллар өргөйдөгү билүүнен эс сүрөктөрдөн долгуян туран истинлиге гардалилдер онна букурду кетеллер. Эн үлэгэр үгүс сетехилер гинен, спортка туз бэйэн көрдөрүүлер гинен кен туттабыт. Чугас жоның тапталларгар угуттанан, курук эдерди эрчимне ахтек сырыт. Бие касуон дурда, калын каққа болу турден алхыбыт, сырлатчы, сыллыбыт ден, үйерен долгуян тұран эдерлер кергене, оғылыро, кейде, сиене, амматтан, жекускайтан, горнайтан, мяқаңыластан аймақтара. Жекерген аға бағылығын дұрда қаққа күйіз көмі болар сүйбамы беріп күнді тапталла кергенін ағаларын Николай Михайлович Андреевы орты дойдығы түрін үйескен алтуын саң тұмтычы толбуд керебеле күнінен сақалы сайғасты кайқалылылар. Әйігін мәлде қамнила құлігіт. Өрсылларға Горны Луын Кировская Скулатын директорын өнілілі әбет, үгі сетейлер, қыйла, қотулақ, саңа тасы скула келілер бет, қалғалары өйдір, сымнағас майғылақ кейі бұытынан үрдіктік сыналы бұт онна мақтана бұт. Үрі ғаласпатын жаң-жаға қалты қамтын, сөбілір жарыққар бұлқа мәлде баянайын мечек күннін. Оғылырың сиендінің тапталларығар бігенен ұғынның жолуақтық сылжан, үгіз жоңғын үйерді сұры дейін өтірі түстілер, кергене Сардана Яковлевна, Кыргыттара Риена, Айико, Күтуеті Петя. Күндүтік саныр жөгелерін, мені қаңылас дойду ден, кәрі айылғалақ сергер олырыр, Кычкина Харитонова Анастасия Михайловнаны, онна Амма Кығын Анна Петровнаны, күн сірін көрбіт бәле күннәрінен, бейхін састырын томтойы толбыттарынан, итейдік істіңнік әғірделейдер, әйрақ тыллары кенелер кетерделдер. Кытанық дұру бұяны, жекерген етігер жолы сорғыну, күн сірін бары кәретін аны бұд. Жолуақ болын келдер, үтіу бағы саналарын анан тұран бірге өрәммет табарыстыра. Солар бұд естер бет, бұға барында
Bişarın kısa kulunlar ısını gül. Abdi! Sibekki kerek tet tet tere